Bang. Apa, Jun? Awas, nyungkang. Nyawa manggawil model kaya nang bawa. Kada, Bang ai. Tadi tuh makan lo. Banyak banar makan iwak. Jadi kaingatan ulun pesan mama ulun tuh deh. Kada makan. Banyak makan iwak ulun nih. Nasinya sedikit. Nasinya sewancuh ja. Iwaknya dua ikung. Coba sewancuh dua piring. Oh, nyata emang pang pakai daun. Ya, gimana? Kaingatan pesan mama ulun, jar sidin jangan makan iwak, kena bacacingan jar. Sako ulun ni kada mau tinggi, banyakan cacing di dalam awak. Kada, nyawa tu sebujurnya kada karena cacing nang maulah nyawa tinggi itu sebujurnya. Beban hidup. Kena. Beban nyawa tu. Jadi makanya kada tinggi-tinggi. Kada tinggi-tinggi karena nyawa terbawa beban dulu. Kuli, Bang, ulun tadi. Dapat semen. Puas ya. Nah, Bang, jadi, mendengar lah, Bang. Banyak makan iwak becacingan. Nah, mendengar bujuran. Nah. Dia kurang browsing berarti, Bang. Bujuran. Ndak kada tahu tuh yang kisah-kisah yang hanyar-hanyar di hanyar lah. Itu lawas sudah, Bang. Lawas lah sudah lah. Lagi. Soalnya jar urang bahari itu, jar, banyaknya makan iwak nih, jar. Kalau pina becacingan parut, nah, kaya itu, Bang ai. Iyalah. Nah, itu jadi orang pada bahari tadi tuh kaya itu. Nang rata-rata nang kaya itu lah di daerahnya nih lah, di Banjar lah, daerahnya tuh lah, di daerah seberang masjid, Sungai Jingah, Banyuanyar, Sungai Lulut. Nah, termasuk kampungnya nih. Nah, yang jelas padah-padah nang kaya itu, itu ada gitu nah. Karena itu kan wilayahnya itu kan kota lama lo, yang wilayah-wilayah itu, dan apa, pepadahan orang bahari itu apa, itu pasti ada di zaman tahun 80 90. Nah, karena termasuk ulun ada membaca di berita jua, Bang ai, bilanya banyak makan iwak tuh becacingan, sama halnya makan apa, parutan nyiur, bekermian ya. Sebujurnya kalau pinta, kalau cuman ndak hanyar mendengar gitu kalau pina nyawa ditenggelamkan Bu Susi banar. Saya nyawa nih ibaratkan tongkang nyawa nih. Karena ulun pernah membaca. Ini kan tongkang kada. Kalau banyak makan iwak itu ya bisa cacingan. Karena kan pepadah bahari tadi bilang, kumpalnya nih jar makan iwak jar. Kalau pina becacingan jar. Ini dulu kalau pina. Penonton ini tahu kada kumpalnya tuh apa? Orang Banjar tahu aja lah. Nah, apa kumpal tuh? Rakus. Kemaruk, kemaruk. Ya. Kemaruk. Kemaruk bahasa Indonesia atau bahasa Jawa? Nggak tahu. Bahasa Jawa, kemaruk. Iya. Bahasa Jawa. Juga. Apa? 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 Kemaruk juga. Jadi kalau Asis banget. Sensor. Tet. Jadi kalau unda sih sebujurnya makan iwak banyak itu becacingan, kada kaya itu konsepnya. Kada kaya itu sebujurnya. Itu orang bahari itu memadahkan bahwa jangan makan iwak banyak itu supaya yang lainnya itu terbagi. Kalau menurut unda lah, kenapa jadi orang tuha bahari itu memadahkan, "Eh, jar, jangan makan banyak iwak ikam, jar. Karena cacingan." Itu sebujurnya itu bahari itu kan karena makan bila misalnya makan siang kah, itu kan bersamaan, bayar. Berbagi lah. Nah, jadi artinya supaya terbagi-bagi. Nah, kalau menurut unda, Bang, tapi sebelum menurut nyawa yang kada pernah mendengar kaya apa? Kada menyambat gitu, Bang, maasumsi unda tadi tuh lah. Nah, ya, artinya ngambil dulu. Dasar rakus. Nah, ini jurang rakus. Unda itu kan dapat dulu inspirasinya karena melihat muha nyawa kaya iwak, jadi unda terinspirasi bahwa nyawa ini harus bagi-bagi. Dan kita kebetulan ada pemikiran yang sama. Nah, kami ini kan iya, iya, iya. Sama the new generation. New. Tahu lah artinya? Nggak tahu. Unda jangan tahu apa artinya. Iya. Nah, jadi sebujurnya kalau menurut pribadi nda itu, Bang, artinya bahwa supaya makan apa, makan iwak, makan lauk itu sama-sama. Jangan misalnya seikung nang banyak, seikung nang sedikit, nang seikung dapat tulangnya aja, unda dapat dagingnya, nyawa kada dapat apa-apa misalnya. Puasa. Tahu orang mau puasa. Nyawa sehari aja puasa, nyawa langsung leleh, imbah itu ke terminal. Cari nasi, cari nasi kuning. Buka. Itu kan gasan bubuhan kaum Iya. Pekerja. Iya. Kan pekerja jua sebujurnya. Pekerja. Yang di Bedeng dulu itu masih ada. Masih itu, Bang ai? Sampai saat ini. Wow, ini kan Nah, Satpol PP dengarakan. Bagaimana? Kasihan kawan eh. Ada kok lagi makan siang. Kawan menyelinap ke sini. Wah, kena belum puasa behinipan aja ya lah. Oh, itu. Jangan sampai abdi tahu. Laporkan Satpol PP. Nah. Satpol PP-nya makan jua sekarang. Ahul. Oh, laporkan Ahul. Ah, dasar Ahul, bahaya Ahul deh. Nah, jadi kalau pribadi itu, tapi kalau nyawa, nyawa nih karena berkaitan dengan makan itu kan sebujurnya nyawa bagus makan iwak banyak. Supaya tinggi lah. Oh, Kada. mau tinggi-tinggi, Bang, masalahnya. Nyawa itu kan kalau masalah tinggi sudah dapat dahi loh karena beban hidup nyawa itu sebujurnya. Beban hidup ulun terlalu banyak. Nah, itu nang maulah nyawa tidak mau tinggi dan selalu rendah. Tapi nyawa tuh bagus. Tapi ini bagus rendah nih. Orang-orang yang merendahkan diri kepada Allah. Itu beda. Awak randah, Bang. Merendahkan diri loh. Merendahkan diri lawan awak randah tuh. Minum Janji Jiwa. Janji Jiwa, promo Janji Jiwa. Ada makan sana ada. Putar, putar, putar. Tolong kirim makanan. Putar, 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 putar. Nah, ya. Janji Jiwa tolong. Promosi by Janji. Mau kada di-endorse jua kita lagi. Kena ini menelponi. Nah, nelponi ulun kan nelponi pian. Ya, ya. Kontaknya ada. Belum ada pang lagi. Kena udah tanya Janji Jiwa. Siap, berkaitan dengan masalah makan. Nah, jadi amun urang kada bisa makan iwak, Bang. Gimana makan-makan benda? Ulun, Bang, ulun kan radikal. Ya, jadi apa? Amun urang kada bisa makan iwak, Bang, ayam aja yang dimakannya. Nah. Atau intalu aja. Kira-kira becacingan. Kalau alergi. Oh, alergi lah. Ada, kalau makan intalu aja itu kelebihan protein. Jar urang bahari apa? Bisa bebisulan. Nah, nyawa ini kan jerawatan. Iya, oh. Jerawat tuh pinanya lain jua pang. Lain, itu kalori, kelebihan kalori itu. Nafsu yang tertahan. Hei, sebujurnya orang bejerawatan itu kelebihan kalori. Kelebihan kalori lawan karena kada tecrot. Wah. Itu kada pernah mendengarkan crot. Nah, coba jaka pernah mendengarkan crot ampih bejerawatan. Amin. Bebisulan ya. Pulang. Amun bebisulan itu karena apa? Alergi. Bebisulan tuh. Gila. Golongannya kelebihan protein. Kan persaudaraan antara apa? Antara bisulan, gatalan, alergi. Cacingan. Nah, ini kan ketuju bebeliman. Tahu lah beliman? Beliman tuh yang bebial-bial. Nah, itu bilanya hujan keluar ajun di awak-awak. Darah dingin pang, Bang ai. Hah? Darah dingin yang perlu kehangatan. Wah. Ipi, Ipi, Ipi amat. Kenapa jadi Ipi? Ipi lagi diigal. Dasar ngarannya Amat nih kada beberes kam bujuran. Mat, cawat acil. Cawat, cawat cil. Ipi lagi diigal. Jangan diganggu-ganggu. Nah, kalau makanan-makanan yang lainnya kayak misalnya terlalu banyak makan apa, makan nyiur, kermian, ya, itu sebetulnya kada, itu bisa menyebabkan tapi apa, kadang kelebihan kalori. Sugesti orang tuh kayak itu aja. Jangan makan nyiur beparut ya. Makanya orang Banjar ini jarang penyakit lemak badan, kolesterol. Kolesterol. Karena ada pepadahnya gitu. Jadi orang takutan makan. Kalau beda, oh, berarti orang lebih takutan bekermi lah daripada kolesterol. Sebujurnya karena kenapa? Kolesterol itu bahari kadada. Pola hidupnya lain loh. Nah, iya, iya, kalau iya. Kalau unda sebujurnya lah, karena kenapa jadi orang lebih takutan lawan cacing kremi lawan kolesterol. Kolesterol. Kalau kolesterol itu kada kawa dilihat. Oh, cacing kremi. Mun cacing kremi pas satu lagi. Nah, kelihatan lah lihat-lihat nih. Kelihatan burit. Nah, itu nang orang takutan sebujurnya. Lawan cacingnya tuh sebujurnya penyakitnya tuh parah kolesterol. Alah berambi ya. Ajun bari. Gelianan. Bila misalnya terkena ambeien itu Softex. Ayo. Apa jadi itu? Jaka ambeien tuh berarti bedarahan. Mau jaka malam datangi kuyang, Bang. Ingatlah, ingatlah. Ingatlah terus ini baharinya, Pak. Siapa? Oh, tahu, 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 tahu. Wah, nih. Obatnya sampai dikira no apa, lap layar. Iya, lap layar. Obat Ambeien. Yang betunjul tuh kah? Lain, semprot. Wah. Dikira aja gasan anu, gasan melap layar. Wah. Hairspray itu kah, Jun? Iya, betul. Ya tadi jaka malam keluar Ambeien lah bisa didatangi kuyang pian. Pipi burit tempelinya, wah ini darah segar jinya nih. Wah, yakin unda munnya Ajun diigut kuyang kada dilapasnya. Bawa bulik. Kada disuruhnya lagi. Dirasakannya aja lagi. Jadi Kenyamanan. Kenyamanannya. Mau kawan gue. Apa mau dikata pacang tebincalak pulang. Kuyang betaring pang, Bang ai. Geregesan giginya. Bisa gigi kuyang bekawat lah. Jangan dilihat. Kuyang modern nih tuh. Berarti yang ngaran tadi apa? Bilanya banyak makan iwak tadi, kada tentu harus becacingan jua berarti lah. Kada tentu jua. Kada tentu. Siapa tahu kalau misalkan dari iwaknya tuh membawa cacing jua. Nah, bisa jadi. Ya lo. Imbahnya dibuka kan keluar, ah, kenapa ada nyawa Jun? Ulun dimakan, ulun dimakan gitu lah. Wah, bibit pang itu oleh cacing. Pitik, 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 kada karuan. Wahini dasar gitu lah jalannya tuh. Iwak wahini. Ya. Ada dengar-dengar lah. Mungkin karena iwak wahini kan. Iwak apa dulu? Iwak laut kah iwak sungai? Atau iwak begincu? Wah. Nyawa tuh papuyu bagincu nang katuju. Itu kada cacingan nyawa. Nyawa nang pina keranjingan. Kamiangan pang ulun nih. Weh. Bawa munjun ke Kayu Tangi situ nah. Oh iya, bujur ya lo. Nyawa Jun ai munjun di Kayu Tangi, Jun ai ada. Munjun apa dulu? Papuyu. Oh, lain papuyunya nih tuh. Nah, parak jembatan dah kalau diolah tuh. Muka di anu, di apa namanya itu? Oh iya, jalan tuh kejauhan. Basirih, Basirih, Basirih. Di Simpang Jagung. Weh. Ulun sudah survei, Bang, yang mana yang bagus. Simpang Limas Timas nih lah. Belum lagi. Munjun. Ya, ada kawa ini, anu, ini apa ya, dibawa munjun apa ya? Ya. Di pancingannya tuh kada mematuk, inya nang mematuk nang lain. Bahaya. Ulun pulang. Simpang Limas Tinas nih lah, mun kada meratus, mun kada meratus, mun kada meratus, skip. Tahu banar, tahu gerang pian. Tuh seberang. Kada nih, Bang Iqbal. Jalannya di situ loh. Di mana? Parak Skip lama. Wah, pemain lawas berarti. Apa gerang? Nah, kisah tahu. Udah tahu di situ jalannya tambusan Mulawarman. Oh iya, iya, iya. Sekolahan Abdi bahari di situ. Oh iya. Lawan Rahman. Oh, udah tahu. Lawan Rahman. Jadi iwak pulang nih, bulik pulang iwak. Amun menurut pian tadi kada bujur, berarti pandir urang tuha bahari lah. Sebujurnya itunya kalau Kalau yang manu tuh nya gasan supaya kawa bagi lawan yang lain. Nah. Memadahi aja sebujurnya. Memadahakan. Cuman, ya. Mengutani itu kada memadahi, mengutani, oh, siapa cacingan. Kayak nyawa kan wajar ditukutani. Masalahnya nyawa ini mun kada ditukutani, nyawa ini taguk tarus nyawa ini. Tulang-tulang habis. Kada ingat diri urang lagi lah. Kada ingat diri urang lagi, ini kada ingat diri. Wah. Lupa diri imbahnya tuh. Ah, imbahnya tuntung makan iwak. Aku di mana? Tapi iwak habis. Aku di mana lah ujarnya? Iwak habis. Itu nang mamanya kada pulang. Amnesia. Hilang ingat berarti ulun. Pian siapa? Imbahnya tuntung habis makanan. Batakun, Jun, kenapa iwak habis? Nah, kada ingat ulun, ulun lah. Kada, nyawa kada kayak itu. Aku di mana ya? Aku di mana lah ya? Banyak kayak itu. Tapi iwak habis. Bangang ngarannya. Kok diri bangang, pura-pura kada ingat. Padahal pas sudah ke rumah, wah iya, jar habis iwak, pacan kada makan. Nah, itu nang wajar dipadahi bacacingan. Karena kayak nyawa ini kan pernah takutan, dia takutan lawan cacing aja nyawa ini. Lalu kan karena ulun ni kada mau tinggi, nah, bangking aja urang Banjar tuh nah, bangking, wah, aku banyak cacingnya. Nyawa kada bangking nyawa ni, bangkang. Wah, bangkang lah. Jadi kalau unda lebih artinya kada berbagi lah, supaya orang tuh berbagi. Oh, lebih mengganang apa juga? Mengganang nang terdudi lah. Nah, mengganang yang terdudi. Nah, misalnya nang kada sampat makan kan tersisai gitu. Bukan masalah perkara banyak makan iwak becacingan kada lah. Ya, memakaninya mungkin bisa ya, mungkin dari makanan makanannya atau apa. Ada kalau yang pemeliharaannya kan kayak itu loh biasanya kan. Nah, kemungkinan dari situ kalau misalnya yang wayah ini, wayah inilah. Cuman kalau yang bahari mungkin lebih higienis lah. Asa bahari. Maju, Pak, duduk. Bahari kan anu kada banyak masih anu. Bahari kan tradisional, Bang, kena merengget. Lawan limbah kada terlalu banyak masih. Iya. Kada kayak wahini. Bahari kan limbah itu kadada karena ajun belum ada. Setelah ajun lahir lalu limbah itu banyak. Sama lawan fitnah tuh dajjal. Maka jadi ulun. Ulun ini pakai radikal. Pemikiran ulun ini pemikiran ulun sorangan. Weh. Apa yang ulun kada suka, ulun sampaiakan. Wah, bukannya kada suka sebujurnya, nyawa tuh kada tahu. Bahas terus. Muar banar. Kesal. Lalu. Ini ujung-ujungnya kada tahu artinya sebujurnya. Muas, mes, muas, muas, mes, muas, semua itu. Apa, Bang, artinya? Oh. Penting tuh kan bepander dulu kita. Salah bujur tuh kawa dibujurakan. Iya, iya. Kalau salah terus, lempang di kepala. Itu yang penting. Ya, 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 ya. Jangan, jangan, jangan. Yang penting tuh bepander dulu. Bersuara dulu. Iya. Apa bedanya lu kantut? Yang penting tuh kantut dulu. Baunya ingur, ingur lawan orang. Ayo, nyawa. Yang penting bersuara dulu. Kantut lawan suara tuh lain pang, Bang ai. Eh, bunyinya sama kada, nyawa? Bebunyi. Nah. Tapi kada mengaku. Siapa kantut, jar? Kada tahu ulun, jar. Nah, nang bingung nih pulang. Bila bekantut kenapa hidung aja nang disasahinya? Kada mau nang lain, mata kah, telinga kah, hidung aja yang dulu mencium gitu. Disuruh nyium hiut. Cobanya pernah lah mendengar menyebret jar orang, "Wih, aku melihat kantut," jar. Ada lah orang kayak itu. Melihat. Ayo. Melihat orang apa? Orang pasti bret jar. Amunnya kada mencium, mendengar. Aku mendengar kantut tadi siapa jar. Rela. Pak bret jar. Kadanya kada ke mata. Aku melihat kantut jar. Ada lah orang kayak itu. Ada. Mana ada? Iya. Wah. Melihat nah aja kantut nih jar. Kan melihat. Itu mendengar. Oh, mendengar. Hai. Mau apa? Jiwa. Oh iya, coba, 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 coba. Ah, iya yang susahnya mah ya. Soalnya banyak makan iwak jua nih. Ini ngomong-ngomong pahit tau lah. Kada digulai. Ih, orang digulai aja. Mau handak kada pahit ada. Lihati ulun. Kenapa pindah kan? Kada, masalahnya kenapa jadi pahit? Sesuai dengan jalan hidup aja. Yang pesan siapa gerang? Ajun. Nang mamasan Ajun. Nang ngucap terima kasih kada ajarnya. Aduh, tadi panas tadi memarkirkan orang tadi muar banar melihat. Bu, sini jadi ngelah aja. Wah, gayanya. Kada ada, Mbak. Sini aja, Mbak lah, biar nyawa tuh sekali kenal Mbak dulu kiau. Dua tiga kali hanyar ading ya. Ah, dua tiga kali ading lo. Setarusan biang. Wah. Amin. Pina maminakan ya. Pina diserbu Kampung Melayu habis. Nah. Negara air tuh habis jadi lautan api. Bisi buang puyuh. Jadi kalau nah intinya kalau misalnya makan banyak iwak itu sebujurnya filosofi bahwa yang lain harus dibagi jua. Istilahnya beimitan lah. Di dalam situ ada, tapi pepadaan orang bahari itu kada harus negatif gitu nah. Di baliknya itu ada hal yang positif gitu yang kita lihat. Sama lawan misalnya banyak makan apa, banyak makan nyiur tadi. Iya, bisa. Banyak makan parutan nyiur itu kan kermian segala apa. Iya. Nah, itu kan karena ada apa hal yang dibawanya kayak kalori, kelebihan kalori, itu kan menyebabkan kolesterol loh. Mungkin ini, Bang, orang-orang bahari itu tuju mengutani daripada tinggali pang deh yang belum makan ya. Sama lawan efektif kada dulu. Nah, kada diherani lo. Istilahnya tadi. Jadi sama kan lawan lebih baik dikutani, ayo kalau bisa becacingan lalu gair. Makanya sama lawan nyawa waktu nyawa bekamih. Hubungannya tuh nah. Jadi dikutani. Hati-hati nyo jar kalau pina diketek datu jar. Ayolah. Beganal burung nyawa aja. Oh, himbung. Ayolah. Mau apa himbung? Bangkak. Nang ganal panjang ada. Bang, Bang, ada muat cawat. Unggal, unggal. Apa jurang itu yang apa? Itu sama jadi orang bahari itu rata-rata inya mengingatkan tuh sambil mengutani sebujurnya. Karena waktu bahari itu kan memang teknologi kita kan belum ada segala apa, artinya tepat pada masanya lah waktu itu kan. Masih belum mencerna lah ya. Nah, jadi kalau wahini-wahini kan orang semakin apa, semakin berpikir kaytu nah, berkembang pemikiran. Kalau unda ini kan artinya memadai anak kah, memadai anak kemanakan kah, sesuai dengan apa yang ditangkapnya aja kaytu nah ini kan. Ya, misalnya nak, apa, makan iwak jangan terlalu banyak, sisai nang lain. Nah, Iya, iya, amunnya ditakuni, nak, ikam jangan makan iwak, tapi nambah cacingan. Mesti kada mau makan iwak lagi lah. Pertama mungkin itu bisa. Sapi aja pulang jar. Nah, sapi ada jua mengutani. Kalau pina bebunyi di parut kembong, ya ya. Ada jua. Sampai ini ada tuh kejadian di kampung dah. Jadi makan kambing. Masih jadi mengutani gitu lah. Dulu ada, jadi dulu jadi jar gara-gara misalnya makan kambing tuh hati-hati jar, di dalam parut kena bebunyi embe jar. Sampai ganal kada mau lagi makan kambing. Karena mungkin pertama itunya Sugesti sudah kayak itu inya lah. Pertama sugesti lo, kedua itu karena inya kada pernah lagi makan daging kambing itu kan, lalu rasanya tuh bila inya makan tuh beda gitu nah. Oh, iya. Karena inya kada pernah, kada terbiasa dari halus. Ada Nah, ada traumanya juga gara-gara takut. Tapi kalau ini lain, Babal. Kada, ini haus darah lapar daging orang. Wah, wah. Seramnya pang. Dracula. Monster itu ulun. Vampir. Haus darah lapar daging. Nyawa tuh kan haus darah lapar daging, apalagi mun dibuka mau melihat darah-darah daging-daging. Itu haus perempuan. Weh. Memancing tarus, Bang ai. Benar. Kada. Nyawa mancing. Udah kada memancing. Kada memancing. Kada siapa ulun bulik ini dikelahi urang. Kada jua. Oh, iya. Kada dikelahi urang. Langsung habis nyawa. Selesai. End. End. Wah, kada benyawa lagi ulun. Mancing tarus pang. Kada ada yang nyawa mancing. Sarik banar ulun nih, tahu kada? Nyawa tuh kada minta pancing, nyawa seorang memancing-mancing, imbahnya tuh unda keluarkan, nyawa kesah memancing. No. Unda kada handak memancing kaytu jua ai. Alibi aja. Unda langsung udah tuba aja langsung. Aning-aning lalat nyawa. Wah, tetep. Jadi closing, Jun. Jadi bubuhan pian yang mendengarakan nih lah, banyak aja tarus makan iwak anak pian supaya berprotein. Bagi-bagi jua. Oh, iya. Jangan serong anak kayaknya makannya abahnya. Iya, berprotein. Abahnya kan sisa lagi. Diracik-racik iwaknya, diracik-racik. Nah. Dicancang-cancang. Ya intinya jangan boros lah, berhemat jua urang. Nah, kasihan nang tadudi jua urang, jangan mumbas tarus. Nih, bahasanya umbas. Wah, ulun urang Banjar kok. Umbas tuh membantas tarus. Wah, nya kada pantas nyambat membantas jadi mumbas. Supaya urang karena tapi tahu, karena bang kayak ini urang membantas jua. Urang kanakan ini kada tapi tahu bahasa Banjar. Oh ya, jadinya harus wajar. Jadi ulun harus, apa jar urang tuh, menggaungkan lagi bahasa Banjar yang terdahulu. Wah, menggemakan lagi. Menggemakan lagi. Karena kan Janji Jiwa. Support Janji Jiwa. Jadi pesan kita gasan bubuhan pian yang ada di rumah. Iya. Artinya makan iwak itu betinggalan. Boleh aja makan banyak, kada masalah. Itu kada menyebabkan, malah bagus, itu ada protein, ada DHA-nya. Iya, iya. Artinya boleh aja, kada masalah kaytu nah. Cuman kalau misalnya iwak nasi ikung dibagi urang balima, babagi-bagi. Jangan kaya Ajun. Dagingnya dibagiakannya, tulangnya inya makan sorangan. Ajun kaytu nya biasanya. Bah, pian beruntung bakawan lawan ulun. Tadi tulangnya aja. Puas pian. Kan kada mau ganal ulun. Pokok tulangan aja makan. Ada. Bilanya kada dibarinya melet-melet. Apa dong? Lain meletnya. Itu nah, melet nyaman. Jadi amun papadahan ulun kaya itu pang. Artinya silahkan dia makan banyak iwak. Iya. Anak-anak pian silahkan makan banyak iwak. Bagus, protein tuh paling bagus gasan pertumbuhan. Iya. Kena dari mau ganal kaya ulun. Nah, nyawa tuh kada kenal pokoknya. Jangan dituruti ini, ini bebannya besar. Oke, kita closing itu. Iya. Tetap dicerot. Tetap cerot. Janji Jiwa.